È arrivato stu pacchettino? È arrivato dalla Cina? 'O stevo aspettanno. Babba d' 'e malate, ma 'a quantu tiempo 'o aspettavo? 'O pinnolo miracoloso pe' nu panzarotto 'e fierro. Uà sti cinese so' mostre. Vedimmo che succede. Ma ll'anema d' 'o panzarotto e che d'è? E mo p' 'o fa ammuscià comme se fa? Basta nu fischio. E mo passammo 'a pratica. Concetta, Concettina, mo te faccio na mappina. Uà sti cinese, cincuciento euro, duje pinnole. Concettina, Concettuccia, viene ccà, guarda chi te vò. M'ate chiammato? Guarda ccà sotto, guarda ccà sotto. Che sfaccimma d' 'a ritta 'e fischià! Vamme a ordinà n'ati ddoje pinnole, va! All'anema 'e chi te bive, cincuciento euro e 'o panzarotto è muscio. 'On Pascà, trasite! È permesso? Buongiorno, buongiorno. Che vuò? Dottò, io nun ce 'a faccio cchiù. Nun saccio cchiù che aggia fà. Sto ascenno pazza. Diciott'anne 'e matrimonio, diciotto figlie. Adesso che mi ricordo, duje anne fa a te te facette taglià 'e palle, eh? Sì, mi avete sterilizzato, ma dicisteve ca putevo sta a rapporto con mia moglie senza pericolo. Te facette taglià apposta? E comme cazzo se spiega ca muglierema è incinta, dottò? Overamente? Sì! E allora ce vo' na sega. Na sega! Concetta, Sega! Ecco. Ma, ma che vulite fa', dottò? M' 'o vulite taglià? Ma che capite? Io te voglio secà stu quintale 'e corna ca tiene 'ncapa, cornetone! Questo video è una produzione di Napoli è sempre bella, pagina Facebook, canale YouTube. Il video non è scaricabile, non è pubblicabile.